sa käi, ma ei tõmmanud. Michael, minu arvates ei peaks me praegu poodi sõitma. Minu sensorid ütlevad, et sinu verealkoholi sisaldus on üle 1,5 promilli ning sinu maks on eilsega võrreldes kahjustanud 0,8%. Teised ootavad juba. Michael, lühike sõit sellise külmaga ei ole hea minu elektroonikale. Lähme poodi. Lähme poodi. Aga Michael... Väga hea, siis lähme. Michael, sa ei ole praegu võimeline autot juhtima. Hommikust. Tere hommikust, Michael. Head aega. Head aega, Michael. Jälgi ümbrust. Ma ei saa praegu, Michael. Kas sa leidsid midagi? Veel mitte, Michael. Kas sa lennata oskad? Kallike, ma olen auto, mitte lennuk. Kes sa oled? Ma olen Michael, ma olen Knight, sa ju tead seda. Turbovõimendust. Miski ütleb mulle, et sa ei tohiks puutuda turbovõimendust. Michael, kas ma olen sulle rääkinud oma anust, kes arvas, et on apelsin? Me oleks võinud ta ju rahule jätta, aga meil oli mahla vaja. Michael, oled sa tõesti kindel, et tahad seda teha? Kas sa teed nalja minuga, Michael? Ja ongi. Kas te olete joonud või? No, eks natuke ikka on võetud.